My name is Reverend Christopher David KANYENDA, lead pastor, MSONKHAMANJA CCAP, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to MSONKHAMANJA CCAP, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Ndipo ulinacho chipiriro ndipo walola chifukwa cha dzina langa osalema. Koma ndilinako kanthu kotsutsana ndiwe kuti unataya chikondi chako choyamba. Potero kumbukira kumene wagwera, nulape nuchite ntchito zoyamba, koma ngati sutero ndidzadza kwa iwe ndipo ndidzatusa choyikapo nyale chako kuchichotsa pamalo pake ngati sulapa. Koma uli nacho kuti udana nazo ntchito za Anikolai zimene inenso ndidana nazo. Iye wokhala nalo khutu amve chimene Mzimu anena kwa mipingo. Kwa iye amene alakika ndidzampatsa kudya za kumtengo wa moyo umene uli mparadiso wa Mulungu. Amen. Tipemphere. Mauwa Ambuye akhale pakati pathu monga moyo, chidziwitso ndi chiyembekezo. Mukule tsono inu potumikira miyoyo yathu mauwa mu dzina la Yesu. Amen. Tsopano monga mwa vumbulutso la pachisumbu cha Patimo, Yohane wayamba kulandira mawu opita ku mipingo isanu ndi iwiri. Ndipo mawu yoyamba amene ali kulandira Yohane ndi okhudza mpingo wa kwa Efeso, umodzi wa mipingo isanu ndi iwiri ija ya ku Asia Minor. Ndipo Yohane ali kuusidwa kuti alembe kalata ampatsire mngelo wa ku mpingo wa kwa Efeso, mngelo amene amang'anira mpingo kwa Efeso. Ndipo monga mwakuwerenga kwathu, amene ali kuzinena zimenezi ali kudzichita introduce kuti atero iye amene agwira nyenyezi zisanu ndi ziwiri mdzanja lake. Paja nyenyezi zisanu ndi ziwiri zili kuyimira angelo asanu ndi awiri amene amasamalira mipingo isanu ndi iwiri ya ku Asia Minor. Ndi anena kuti amene amasunga, amene amachita control angelo andi amene ali kuyankhula. Tsono kalata yoyamba ilembedwe ku mpingo wa kwa Efeso. Ndidziwa ntchito zako ndi chilemetso chako. Ndo mawu apa verse 2. Ndiye kuti mpingo uli ndi zinthu zimene umayenera kuoneka nazo. Ndiye Ambuye Yesu ali kuvomereza zimene mpingo wa kwa Efeso umaoneka nazo, ma features of the church. Ndipo number 1, Yesu ali kuvomereza kuti mpingo wa kwa Efeso uli ndi ntchito, works of faith. Ndipo kumwamba adachita register za mpingo wa kwa Efeso kuti uli ndi action, uli ndi machitachita, ali ndi ntchito zochoka mchikhulupiriro. Ndiye kuti tili kuyankhulazi ndi zizindikiro zimene mpingo umayenera kudziwika nazo. Ndipo chachiwiri chimene Yesu akunena kuti timadziwanso kumwamba kuno zokhudza chilemetso chako, the burden that you carry. Ulendo wa chikhulupiriro sukhala opanda cholemetsa chonyamulidwa ndi okhulupirirawo. Ayi, mpingo pokhala oyenda ndi chikhulupiriro ndi kukana ntchito za mdierekezi, timakhala ndi zolemera zozinyamula, the burden of faith. Ndipo muja tikamanena kuti cholemetsa, chilemetso, ndi kuti pali zimene tikuchita m'malo mwa Ambuye. Zimenezi
zimatilemetsa ndithu. Timakhala tamnyamulira wina kampani yake, ndipo kulemetsa kosati nkutero musayiwale mphotho zake ndi zauzimu. Ndipo timakhulupirira madalitso ochokera ku utumiki umene tichita. Zimenezi ndi zolemetsa ndithu. Zolemetsa za mchikhulupiriro ndiko kukhala moyo uja okana zinthu zimene zikadatithandiza, koma popeza sisiyenda ndi chikhulupiriro sitikhoza kuchita nawo. Kulemetsa ndi muje timakuyitanani kuti tiyeni tidziyendetse mpingo, tiyeni kudera tisonkhe. Ndi zolemetsa zimene zija za chikhulupiriro, zolemetsa za utumiki. Wena sazifuna, amafuna tchalichi lisamakhale nzonena kuti sonkhani chakuti, koma osadziwa kuti simungasungire wina chuma chake ndi kampani yake popanda inu kunyamula zolemetsa za utumikiwo. Polera mwana pakhala zolemetsa zambiri kuti akule nasanduka munthu. Kukanika kugona ali wakhanda mpaka nadzasanduke munthu. Expenditure ndi zina zotero, kupirira ndi zinthu zosiyanasiyana kuti munthu akule. Nawonso utumiki kuti ukule, mpingo kwa Efeso kuti ukule, ndiye kuti ounyamulawo adavomera kunyamula zolemetsa za utumikiwo. Pamene makolo ankachoka ku Lilongwe CCAP kubwera pano, adanyamula zolemetsa za utumiki wa pano. Ndi chifukwa chake timakhala pa mpando, ndi chifukwa chake timakhala pa simenti, ndi chifukwa chake timakhala pa matairos, ndi chifukwa chake kumwambako kuli ceiling, ndi chifukwa chake pano pali chalichi, ndi chifukwa chake pali mpanda, ndi chifukwa chake pali nyumba. Zinthu timazionazi ndi zolemetsa zimene wena adazinyamula kuti zioneke pa malo ano. Ndipo simungasunge utumiki uwu mumakana zolemetsa zake. Ayi, mumakana zolemetsa zake. Ayi. Ndipo zolemetsa zina ndi zauzimu zimene zikhudza makhalidwe, kupanikizidwa pa makhalidwe achero ndi kusalowa nawo mu zinthu za aliyense. Ncholemetsa ndithu. Ndifake wena amayesabe kuti aphatikize kuti mpaka na moyo opanda zolemetsa iwo adutsemo. Koma Ambuye Yesu akuti mpingo kwa Efeso ndikuudziwa kumwamba kuno kuti ndi mpingo umene uli nacho cholemetsa chifukwa cha ntchitoyo, chifukwa cha utumikiwo. Mpaka natuwena adatuluka atu CCAP akuti ndi mpingo umene umapereketsa ndalama, kuti ndiye mudakalo wako ndalama simupereka. Mese simupereka kuchalichi kokhako. Nkuchalichi kokhako kuti simupereka. Mutsikha mupereka ndalama mpaka nusauka konsika. Kulibe moyo uno kuti sindipereka ndalama ayi. Kapena kuti utuluka chalichi ndi kuti udzelemera tsiku tidze kuona utabwera ndi chigali moto utonana atsogoleri achita bwino tuluka mpingo anuno ndalemera tsopano nkadakangamira kuno bwezi ndilo osauka ine. Ayi, Satana mangoti nyenga. Mpaka na wina adatuluka Roma arifo yonena uraro kuti amagwada pafupi popemphera kumeneko. Ati mpaka nutuluka ati uthawu upemphera uthawu ugwada. Kuti zina zinthu zimene timaganiza zimaulula kuti sadalirane Mulungu. Ayi, sadalirane ayi. Ayi, akadatirana Mulungu sitikamakana zolemetsa za utumiki. Pakuti zolemetsa za utumiki ndizo zimene zili kuulula kuti utumikiwo ulipo. Amen. Zolemetsa za utumiki muje timauzana wote ntipemphere, wote ntisale kudya, wote ntisibwera mmamawo machiro wachisanu, madzulo tibwere, tentikwere phiri. Ndi zolemetsa ndithu za utumiki zimene ziji. Ndi ulesi palibe chimene tikhoza kudzalozera wanthu mpang'onong'ono pomwe. Ndi kukanisa chikhulupiriro palibe chabwino tingachione pamalo ano. Ndi limakhala temberero, limayenda tembererolo, iwenso nyumba mwako palibe chabwino udzachione. Limene simakhalira simendeli mmodzi. Osamaopa zolemetsa za utumiki ndi zimene Mulungu adalirira napo. Osamafuna zofewa, atufuna mpaka nawena adatuluka kuti kusisepi ndatulukako chifukwa adachulukitsa malamulo. Aletsa mowa, aletsa mitala,
akazi osewa muna alipo pang'ono m'Malawi muno akazi osewa tsono akwatire ndani tsono machitidwe ngati amenewa amaulula kuti wanthu sadaitanidwe ndi mulungu saitana wanthu pa fulati ayi amawanyamulitsa zolemetsa za utumiki na amawathandiza. Yesu akuti onditsata ine adzikanize yekha naseze mtanda wake. Ambuye Yesu pa verse 2 ali kuvomerezanso zakuti mpingo wa kwa Efeso umadziwa kupirira, chifukwa chipiriro chimabereka bwino chipiriro, ndipo kupirira kumabweretsa zinthu, ndipo ambiri ife tikudutsa mu zinthu zina zabwino chifukwa mudapirira. Pali magawo ena amene mudapirira moyo uno adakuonetserani zinthu zolozeka chifukwa cha chipiriro. Kupirira kulikonse kudabweretsa zabwino. Wena adapirira pa ntchito mpaka na zaka zawo 30, mpaka na zaka zawo zobadwa 60, nkuchita litaya bwinobwino osaba, nkupirira mpaka na kulandira kandalama kawo, nkuzikhalira pawokha, nkugula kamalo kawo, nkumakhala. Chipiriro. Osapirira adaba makobidi, adamchotse padera, adamnanda ndalama za pension, adamnjataso, adamsiyali bechili chonse. Koma iwo amene adapirira mpaka nadafika tsiku labwino kupirira. Wena ndi wana wanu amene adapirira mpaka na kulowa mbanja lokhazikika, lodziwika, mpaka na chikwati pa chalichi, mpaka na nzanu kubwera udzakuthandizaniko. Chipiriro. Mpaka na wena mopirira adaimba sukulu movutika koma ndi chipiriro, mpaka na kulimbana nayo sukulu, mpaka na kutsiriza lero ali kusimba lokoma. Ndi zimene chipiriro chimabereka. Nayonso ntchito ya chikhulupiriro imafuna chipiriro. Anthu osapirira simungawayike pa malo amodzi zaka zimatayi. Ndi aja amene amangokhala paliponse ngati network ya phone, nakasuzumira kuno akangopemphera kawiri katatu akona sizuchitika la ukuzalephereka uku nkeseko kwina, akakona kumene kopemphera kawiri katatu zakanika ukuzalephera uku nkeseko kwina. Munthu sina mipingo 5 zaka ziwiri chifukwa alibe chipiriro. Anthu akenso ndi omwe mmaona nzipaniwa, anthu amene chipiriro alibe. Zaka 6 zipani zitatu 4 kusintha, nalowa chipanichi na akathawa kumeneko, nalowa chipanichi na akathawa. Andi ma uniform achasata ayamasunga. Uniform achipanichi amakaibisa kuchipinda kuti nthawi imene ndzatulukenso nkakalowa uku ndidzamba mavala iyi, ndatenga iyi, ndakamuveka kwa salu pagulu, nakabwererako chaka chinacha ukavala ina salu, chaka chinacha ali ndachoka kunkoyipa zedi, ndinkati nkhalako bwanji kuno ndeko bwino kuno. Chekena kali chene ndangupirira kumene kuja kusuko bwino kumene kuja, ndinkangukhalira kuti chene ndabwera kwanu kuno ndekuli bwino kuno udzo bwanji kumene kuli bwino angu dakhalako. So anthu osapirira ndi ifa yake anthu akuchichewa polemba adati mwala oyendayenda suyanga ndere. Anthu osapirira ndi aja amene adalisintha banja koma mothamanga koopsa chifukwa cha umphawi. Mene chuma chinkabwera kwa winayi, iwo apita kale kwina chifukwa sadachidikire chuma zabwino, sadazidikire. Adalowa mbanja lowera makobidi kulowera chuma. Anthu aphuma amene chabwino sangachione. Ndipo tunkuuzeni, ine nkadakakwatira mmodzi mwa anthu aphuma ofuna makobidi ukatuka dandivuta chifukwa ine ndinkakakwatira ujene ndisali pa ntchito katatha contract ora ndichita lidandasi. Ndipo chinkhoso chonse adachita okha kuchikazi, chilichonse adapanga okha chilichonse chifukwa mpiro kwa jena osima. Phuma liru limawalepheretsa wanthu kuti adzalandire zinthu zawo. Anthu ambiri ndi aphuma kuopsa, ndipo amasakasaka zimene zilipo kale. Ngati sitipirira sitingathe kusunga ekereziya osatheka. Tili ndi anthu amene
amaikakamira chalichi chifukwa ali nzifuko zimene amafuna akadzapanda kulandira zimenezo mudzawaona sazidzaonekaso. Ndifake mamiracles munyengo yoyambirira ya chalichi atabwera Ambuye Yesu. Cholinga cha mamiracles kudali kwangoti anthu akhulupirire kuti Mulungu ndi wamphamvu ndipo amachita zinthu. Ndikuti Ambuye Yesu adalonjeza kuti azimasulidwa anthu amndende ndi amsinga. Koma siwonse amene ankabwera chifukwa cha zimenezi. Ena ankangobwera kuti adzalandireko bread adye achiritsidwa azipita. Ndipo mpaka na Yesu anthu otera adawadziwa. Akuti munditsata ine osati kuti mkonda Mulungu kapena kuti mkonda ine ayi. Koma mumafuna ndisandutse bread, nditenge minyala ndisandutse bread kuti inu mudye bread iyo. Adanena adakampeza mpaka na kunyanja. Ndi malufunafuna kuti atenge vimbo vazimba asandutse somba yo adye. Basi utengera tu madengu mamsuzumira madengo nyamulira somba umamsuzumira anguyerekeza vimbo avo vavimbe asandutse bule uchene somba titenge fe sombe tikagulitsa kukawali. Tinda anthu amene sadamutsata Ambuye kubwera kudzakhala chifukwa nkondayi ali ndi zinthu zina. Ndikumbukira sabamba wina amene adapempheredwa nkuchira mpaka nutuluka sisevi mpaka utsanzika akuti ndipempherera uku ndachira ndiye mati nkutsanzikeni kuti ndikukakhala kumpingo umenewo ku adamwalirabe kumwe kopemphereredwako. Adakamwalirabe kumwe kopemphereredwa kumene ankati ndatuluka chalichi nkalowe uku kuti adandichiritsa nduku. Tinda anthu omvetsa chisoni kwambiri amene mpaka namakhulupirira kuti adawachiritsa nkwakuti. Ochiritsa ali Ambuye Yesu, ochiritsa ali Mulungu. Mpaka notuluka chalichi yawo ife tisadawuzeko munthu kuti tikampempherera muno zinthu zake zikayenda ndi atuluke chalichi yake tisadamuuzeko. Kumabweratu anthu kuno timapempherera inu simukumana nawo. Kumabwera tazibusa mipingo ina kuno timapempherera usiku apa amakanena umboni wa zinthu zimene Mulungu wakuachitira zikuzikulu tisadawuzepo kuti mutuluke chalichi anu mudzakhale kapolo kwathu kuno. Ayi paka na munthu kumchiritsuka polo akakhale chalichi lanu chifukwa chachiyani ngati Mulungu adamuyitanira ku chalichi lanu. Paulo akuti zaulere ndidalandira kwa Mulungu ndipo mwaulere ndidzaziperekanso kwa wanthu. Amen. Ndidziwa ntchito zako ndi chilemetso chako ndi chipiriro chako. Eklesiya azikhala ndi anthu opirira osati anthu aphuma amene mukango wakalipira tsiku limodzi ndikuti akunyuka ausintha chalichi chakuti nambana ndakula mpingo kumene uja basi ndaganiza kuti ndiyambitse yanga chalichi. Andikuchuluka kwa machalichi sikuti kapena kuti ufuna Mulungu ayi koma usapirira. Ndi uchuluka kwa machalichi kusapirira ulujedu ubusa ubwera ine uchene pano ndiyanguchoka ndiyambe wanga mbubusa basi nduyambe ubusa basi chifukwa nkatsata ndondome nkayechedwa ndizi ubusa sundupeza nsanga ndukamba wanga ubusa basi. Kurande ndi entrepreneurship yesanduka uchene business entrepreneurship nanga ndutumika okokhawo nanga aliyeserage chalichi. Ndikuti sukhoza kulola oyipa ali kudziwa kumwamba kuti mpingo wa kwa Efeso sula accommodative to sin kumankokosa aliyese ukondweretsa aliyese kuti mungakhumudwitsa ayikeni kutsogolo kuno ngakhale iwo amabwera mmawa kumowa ayikeni be kutsogolo kuno nanga si ayikeni iwo ngodziwike kuno. Mpingo wa kwa Efeso sunkachita zopusa ngati zimenezo mpang'onong'ono pomwe ayi sunkachita. Ife kumbuyoku munthu wina wautumiki nzathu adachita zinthu ndiye tidamuchotsa ubusa about 40 years ago. Ndadatitengetsetsa ngati sinodi mpaka nutipiritsa ku court mpaka na masharifu katilanda minibus kujongoni tatitengani koma uyekha sutu mubwezera mpang'onong'ono pomwe kolo kusauka tisauke pebekani tengani minibus koma zoti ife uaccommodate chimo ngatili kulibe mpaka natikhale monga mene lilimo basi mmakono yano amene we accommodate everything kuti tikondweretse anthu musangalala basi anthu ophatikiza ndi ochita zoyipa kuphatikizana nawo kutsogolo
kuti aliyense azikondwa nazo tumakondwera kwambiri chifukwa zoyipa zasungidwa pakati pa malo oyera pamene Mulungu adapatula osamaweruzana aliyense ngochimwa ndeti tuluke muno tosefe ngati aliyense ngochimwa tipite tizikatibulana kunja tizikachita zoyipa uku muno titseke makiyi tipite kuphiri tikauza Ambuye kuti tengani makiyi achalichi awa ife zatikanika tonse ndife ochimwa sitingamakhale pa malo anu oyera takiya nchalichi makiyi tudzasiye kuphiri kuno mtenge Ambuye ife timanga chathu chisakasa chomakachitirapo zinthu zophatikiza koma nanga timalo ake ndi awa ngati guwa lake ndili aliyense alimbire kukhala oyera amen striving for perfection ndimene aunenera Paulo striving for perfection Paulo akuti sindidafike pa chiyeretso cha Mulungu koma ndili kulakalaka ndikupumphunditsa thupi langa kuti nanenso ndipezeke okhala monga yafuna ndikuti sukhoza kulola woyipa ndipo unayese iwo amene adzitcha okha atumwi wasakhala atumwi nuwapeza onama kutsutsa ziphunzitso zonyenga kutsutsa zinthu zonama ndipo uli nacho chipiriro aubwereza uli nacho chipiriro inu mwakumbuka Yesu adati mbewu zina zidagwera m'mbali mwa njira ndipo mbalame zidangoona nkutola mbewuzo nkudya akuti awa ndi anthu amene amamva mawu koma Satana amabwera kudzatenga mawuwo mu mtima mwawo mbewu zina zidagwera pa minga pakukula mbewuzo zidatsamwa ndi mingayo Yesu akuti awa ndi anthu amene amamva mawu a Mulungu nakhulupirira koma kupita kwa nthawi nkhawa ndi malabadiro a moyo uno zikachuluka mbewuzo zimatsamwa ndi anthu amene amabwerera mbuyo naagwa popeza nkhawa ndi malabadiro a moyo awachititsa kukhala pasi inu mukhale wodala posakhala mulundu chifukwa cha mavuto ndi zinthu zimene tili kudutsamo tili ndi anthu amene adakhala tsonga chifukwa cha zowawa ndi mavuto koma inu mwasankha osakhala tsonga Yesu akuti mbewu zina zidagwera pa mwala ndipo sizidapite patali pakuti mizu idatsamwa ndi mwalawo awa ndi anthu amene sadapite patali ndi chikhulupiriro chawo chifukwa adakumana ndi mayesero ndipo mayesero adawalepheretsa kupita kutsogolo koma mokweza Yesu adati mbewu zina zidagwera pa nthaka yabwino ndipo zikula bwino zibereka chipatso ndipo Yesu mosekerera adati awa ndi anthu amene akumva mawu nawasunga mawuwo mu mtima wabwino napirira kufikira nabereka chipatso osatheka kubereka chipatso papandupirira osatheka osatheka chabwino kubwera ine silver platter mu mbale ya munthu wopinda manja osatheka mpaka napabwere chipiriro basi pakhale kupirira basi kusunga chikhulupiriro nosenu mtanguti mwale kupirira nosenu mmene chubwerera chisanumu nosenu mtanguti komene sinkwanitsa bulangere tiye unditsogolere bulangere thandize nosenu mtangutero pano pakhoza kukhala deserted kamera aiti khoza utseka ndipo kumwamba khoza udziwa kuti kwasowa chipiriro kunsonkhapanja amen kulibe apuyanga nene kuti aine am comfortable ineyo nkamadzuka mmawa umalo wa chisanuchi umaombetsa mano nkamwamu basi ine zimangochitika zimezi ndipo ndimamvana zukoma palibe ndi chipiriro chimakudutsani mawu kunyamutsani kunena nanga apita ndani ndikapanda kupita ine popeza Yehova adasankha ine pamalo opatulika paguwa paja ndi mmene mabwerera ino chiyembekezo amasunga ndi anthu opirira chikhulupiriro amasunga ndi anthu opirira zija zimene muzipereka ku ntchito ya utumiki ndi chipiriro kulibe ndalama kumalawi kuno yoti munthu amasayirana alibe nayo ntchito yoti adzangoyisiye kutchalichi kumene saludziwa kuti ndalamayo itani ndi chipiriro ndipo popanda kupirira sitingathe
kukondweretsa mulungu. Yesu adanena kale zimenezi, koma chipiriro chimabala chipatso. So mpingo kwa Efeso ndi wodziwika bwino ndi mulungu pa nkhani yakupirira. Amen. Ndiye Yesu aziti akuti pamene aonena kuti unacho chipiriro ndipo walola chifukwa cha dzina langa osalema. Verse 4. Koma ndili nako kanthu kotsutsana ndiwe, kuti unataya chikondi chako choyamba. Funso nkuti koda Efeso chikondi chawo choyamba mchiyani? Yankho, ntchito zachifundo. Ntchito zachifundo. Chifukwa ankakondana ndi mulungu kwambiri, ndiye mtima wawo unkafuna ufikira ena, reach out and touch. Ndiye ntchito zimene ankadziwika nazo a Efeso. Reach out and touch. Amaveka amaliseche, amadyetsa anjala, amasunga olephera kudzisunga okha. Ndiye Yesu akuti ndili kukutsutsa chifukwa cha chikondi choyamba. Go back to the first love. Komanso Ambuye amaona pena kugwedezeka kwa kupezeka kwao ndi kusonkhana kwao kumpingo kwa Efeso. There was an element of poor relationship. Okay, poor relationship imajiranji. Poor relationship imabweretsa so attendance apathy. Muno mutakhala chikwati cha mwana wanu nkuti timanga 4 am mukhozo obwera chifukwa you are related to that daughter and that son. You have no choice because of the relationship. So kusabwera kwina kumaulula kuti I'm not really related to him. The relationship is not too strong to the point kuti ndikhozolo wa chisanu. That's what it means. Tisamana mizani. That's the truth of it. No question about it. Chifukwa ndi zinthu zomwezo zimene at a certain point of relationship you still attend the thing. Zimatani mukakhala ndi chikwati cha mwana, you pay ma 1000 ma 2000 kwacha smart, ma 5000 kwacha aku bank. No complaints, because Joyce is your own daughter and you are strongly related to Joyce. Ndipo kuti mutenge 5000 mukaisiye ku church, mumamba moyang'ana mtundu wa mulungu amene ndi bwenzi lanu ali pakatali kwambiri, ndionera kungomponyera ma 50 kwacha amene ali benchiti iliyonse. So zoti weruza ife tinazo kale, situfunika so munthu wina kuti atiweruza. Ndifake timangwenera umalapa nkufunsa mulungu kuti ndidzafikira bwanji msinkhu wanu. Basi osachita mpandira ndi makani ayi. Zoona zenizeni zimene ndiyankhula inezi. Sono mpingo kwa Efeso uli nchimene Ambuye Yesu ali kuona nkuchidziwa kuti chidatayika. Kulibe mpingo umene mulungu sadziwa chimene chidatayika. Ndipo palibe mpingo umene uli ndi zolakwa zokhazokha. Ndi chifukwa chake Ambuye Yesu ali kufotokozera zikulu za mbirimbiri zabwino zimene mpingo kwa Efeso uli. Ndipo Ambuye Yesu sikuti chikumkomera kuti achule chofoka cha kwa Efeso ayi. Sichikumkomera. Akadalakala akadaitsirisa ndimeyi pa omachula zabwino zokhazokha za kwa mpingo kwa Efeso. Sikuti nkufuna kwake kuti achule cholakwa cha kumpingo wayi. Pachitili ndi anthu amene sachipeze chabwino cha mwanzawo ayi. Ndipo akatachula chinthu amesetsa apeze cholakwa, ndipo chabwino sachipeza ayi. Koma Ambuye Yesu Chivumbulutso chapter 2 ali kukwanitsa kupeza zabwino zambirimbiri za mpingo kwa Efeso. Zambiri kwa basi, zochuluka komanso zolimbikitsa. Kuja kwatu ukhoso imabe nkunena sitimadziwa kuti kumwamba kumaona zimenezi. Tilimbika popeza kukulimbikitsa kumabweretsanso mphamvu. Ndipo zimene Yesu ali kuyankhula zokhudza mpingo kwa Efeso zili kubweretsa mphamvu ya chikhulupiriro kuti tipiririra chifukwa pali chiyembekezo, pali chikhulupiriro. Kuli ngati mmene sikhalira ndinu kale lija muli mkalasi mphunzitsi
akakwikira ni 60 per 100 ndane kuti push forward, push forward, push forward, very good, this is nice work, push forward. Umakalimbika koma akwikire 70 per 100 musimu nkukwikira ka munthu jambula timaso togwa nkhope yakugwa ukhangati palibe chimene wachita. Kujambula maguru anyani ukwikira pakope aphunzitsidwa na kala nkajambula nkhope yanyani nkuika maguru ukwikira pakope. Ndiyo manganiza kuti ndafa basi ndatha ine ndi kuti palibe chimene chabwino chimene ndingachite moyo uno ayi. Fangari munthu wophunzira bwino ngati amene wafika pa ndikira chicheni chinkhope chanyani nkuika maguru kundikira pakope wandiweruza basi ndatha kuti besoko ndingalowa. Koma Yesu sali kuika chinkhope chanyani ndi maguru ku mpingo wa kwa Efeso ali. Ali kuona zikulu zabwino zimene mpingo wa kwa Efeso uli ndi zimene amachita. Chifukwa pakumuyamikira munthu amalimbika. Amen. Pakuyamikira munthu amalimbika. Ndifake timachula nthawi zina zoyamikirana kuzolimbika. Koma Ambuye Yesu sichikumuletsa kupereka warning ku mpingo kwa Efeso kuti go back to the original love. Mphamvu imene udali nayo poyamba. Kudzipereka kwa poyamba kucha. Bwerera kwa nkuje ndi kumene kuli chisomo. Ndi chimene Yesu ali kunena. Kumbukira kumene wagwera. Ali kunena kuti kumbukira kumene wagwera. Udziwe kuti chidavuta nchiyani. Potero kumbukira kumene wagwera nulape nuchita ntchito zoyamba. Ntchito zoyamba. The first acts. The first doings. Kumbukira ntchito zoyamba. Ndipo tino pakumbukira ntchito zoyamba apa aliyense akhoza apply moyo wake. Kuona mmene lidayambira banja lathu. Mmene lidayambira banja lanu. The very first love. The first week. Mmene lidayambira banja lanu. Yesu akuti go back to the first love. Mmene lidayambira program. Mmene lidayambira mpingo. Mmene lidayambira ntchito imene mudayambira wiki yoyamba yopita ku ntchito. Atakulembani ntchito pakampani pamene pacha. Go back that week. Ndi kumene kuli chisomo. Ndi kumene kuli dalitso. Ndi zimene akufuna na Ambuye Yesu kumpingo kwa Efeso. Funso nkuti where is the gap? Tina anthu amene sadziwa mene kweya yawo idawonongekera pamene adagwera sapadziwa chifukwa chakudziyesa upanda cholakwa. Tina anthu amene sadziwa pamene mpingo wawo udagwera chifukwa chakudziyesa upanda cholakwa. And kudziyesa upanda cholakwa ndi chizindikiro chakusakhwima muzimu. Anthu amene ngang'ono safuna kulandira mawu amphamvu, mawu akwatsutsa. Amafuna kuyamikira kokha ndi dothi lomwe kuliyamikira. Chifukwa ngang'ono ukamakula nuyamba kuchita zinthu zambiri pokula iwe na akulozera polakwa. Numakwanitsa kuzindikira ndi kuvomereza polakwika dziwa imeneyo ndiye maturity. So mpingo kwa Efeso ali kuwalozera. Ndiye ndimaona ngati kuti utenga utakafika mpingo kwa Efeso udakumana. Ndipo adakumana na ayiwerenga kalata ayi mkwachisi. Nanena ali kuti Ambuye ali kuti yamikira pa izi. Kumwamba kudaona izi. Koma Mulungu ali kuti tsutsa pa izi. Ndiye ndimamva ngati kuti masomo ngamo ndimaona ngati wina adakweza dzanja nkuti tiyeni tilandire, tiyeni tivomere mtsogoleri. Kumavomera nthawi zina, kumavomera polakwa, kumavomera padaphonye, kumavomera m'manyumbamo tili ndi anthu. Mabanja amuzina zimavuta nkusavomera kuti apa ndalakwa. Makani yokha paliponso osavomera kumuoneka ngati wopanda cholakwa. Wina akaloza kuti apa tuponeka ngati kuti panaphonyeka koma wosavomera mpaka nukanasima. Mpaka na Sabata nka. Bwanji munanena kuti ndinalakwitsa. Koma ziyamikira china chilichonse. Ine nkadata ayi. Kukula sikukhala onenepa, sikukhala wamtala ayi. Kukula
ndi pamene tayamba kudziwa pamene pali gap, pamene tayamba kudziwa choyenera kukonza. Ndipotu amene amenera kukonza cholakwika ndi mwini wake, chifukwa chake aonena kuti kumbukira kumene wagwera, search mpaka na udziwa dera loyenera kukonza. Moyo uno munthu aliyense amenera adziwe yekha dera loyenera kukonza. Timamuwuza Mulungu kuti ndithandizeni Ambuye ndidziwe mola kwa mwanga, sulakwa kutero. Popeza ndi Mulungu amene ali ndi knowledge ya zinthu zonse, akhoza kutithandiza. Koma musayiwale kuti inunso panokha ndinu miracle kale. Mulungu adakupatsani disk, muli headquarters mu mtimamu, muli engine, the machine, mzimu. Ndipo mpaka na munthu amadziwa kuti munthu nanthu amangondipirira, mavuto yanga ndi yawa. Kumadziwa munthu amene azidziwa mavuto wake mpingo, munthu azidziwa yekha osamadikira achitu kulozera. Munthu amene sadziwa mavuto wake ndi munthu amene wamwalira. Kumuyika pa mvula sachoka chifukwa sali ndi moyo ayi, mpaka na mvula imakata alipo mwepo, zikabwera nchenche sachokapo ayi. Mumayenera mupite mukachotse inu. Ndipo amene wafa sadzinyamutsa kupita kumanda yekha, imachita kuntenga ukansiya kumanda chifukwa sadziwa chabwino, sadziwa choyipa. Koma munthu wa moyo asamadikira achitu mulonzera, musamadikira achitu kutenganu pita nanu kwa afumu nkonena kuti aitse pano tikulozereni pola kwa panu, zisadzafike pamenepo mwatha. Munthu azidziwa yekha. Yesu adanena kuti mufanizo lina, ukadziwa kuti uli ndi mnandu ndi m'bale wako, ndipo kuti winayo wakutengera ku bwalo loweruza, usadikire kukafika ku bwalo. Angakakupeze wolakwa, angakakuponye ku phompho, yanjana ndi m'bale wako. Ndifaka anthu ena amapita ku court ndikukachita withdraw case, kukana manyazi. Koma ng'ombe zako zadya mmera wa mzako kudimba, nzakoyo wakadandaula kwa afumu mpaka na iwe umanimba mtimu uyiranitsa tsibweni wako, tipita kumeneko, ifeso tikayankhula, musatitengera kuti popeza timayimba kwayo mugazi kuti sitidziuyankhulayi, ifeso kumeneko tikayankhula. Ukayankhula chiyani? Ng'ombe zako zadya kudimba. Pita mmawa kwa mwini dimba, kagogode kagwade, kanene kuti zachitikazi si zinthu zabwino, zakazino nzanjala, kuti ng'ombe zanga nkukadya kumunda kwanu si zinthu zabwino nkomwe ayi. Ubweraku nkuti mnandu sugwera pa mtengo, mnandu magwera pa munthu. Ntanine zateremo ndimuja munthu amatsitsa moyo nkuti ndamva mawu anuwa mubwere na ini koloko, ndamba ndayankhula ndapa banja panga. Popita muja amadzati tsono phiri inu maganize kuti ine mndithandiza bwanji ng'ombe zadya munda mangazi, poti ndiudziwa kuti inenso mawa nkhozi udzalakwa. Maona nkhani ambuzinda, inenso mawa nkhozi udzalakwa, changa chiwero mawa chikhoza sudzapalamula, mwinu upalamula kuposa chapalamula chanumu. Mumabwera ino phiri mmawa udzenena mawuyawa, ine ndaona kuti inu muli nkhalidwe, tsono munthandiza bwanji? Ndi muje inu mmadzati pepani banda, chimene tichite ndi ichi, nakolola kobwino, tigawane kuti matumba tachimanga kuti inu muone populumukira. Onani ng'ombe zonongeramu. Tsono muje mwini munda amadzati chonde phiri ng'ombezi zingadzadye munda wa munthu wauma mtima. Kasamalani, mupatsana moni, musekererana mnandu watha. Wose amene amadikirira ku bwalo la afumu atulutsa ayimiritsa makutu, utulutsa mayeliyo ngati wairesi ashiriko ya Mozambique, kudikira kuti adza kusekeni, adza kuyeseni vitsiru pa bwalo. Wosewo maguni kusololoka,
atauzidwa kuti mlandu uja watha sulowa sopano anthu aja akambirana zatha koma kuuma mtimako ine ndipita kumeneko inenso madzi uyankhula nanenso mkankhula njinu ola kwa mulini akachitukuzira ni komweko kumadziwa kumene wagwera. Amen. Weka madziwa kumene wagwera ndipo umakhala ndi ulemu chifukwa zochitukuza kuti mdagwera yapa zimakuchotsa ulemu ndipo ukadziwa kumene wagwera yambukonza pang'ono pang'ono anthu adzangoona usintha kuti munthu oyi wakonza. Tili ndi makolo ochititsa manyazi acho oti mpakana wana kulimba mtima kuti akoma madala tiwayankhula mpakana ku sitting room madala tinali nanu mawu zisamafike pamenepo madala tinali nanu mawu tili kuchita manyazi kuti mkalandira sipaludziwika pano kuti panana ndilidwa kanthu kodi ife tigwire mtengo wanji nanga amayiwo agwire mtengo wanji zisamafike pamenepo ayi mpakana wana mpakana kubakhonde ndi amayi wawo amama ababa mumayankhula ngati mwana timachita manyazi wanafe kumaona inu muyankhula ndi madala awa ngati muyankhula ndi mwana okhanda ndizochititsa manyazi simafike pamenepo ayi kumadziwa kumene wagwera. Amen. Yesu ngwaulemu kwa basi akuti ine sinditenga futi udzakupanikizani on gun point kuti tiye wagwera yapa ayi akuti search your life ndipo ukadziwa kumene wagwera repent nulape. Tsono potsiriza unena kuti koma if you resist ngati usikangamirabe pa chali chipanga pano sufunulapa ulufunu umakangamira pano ifo yonena kuti udaumbana onjwera ndiye kuti chali chilinolo likuti iwe ndiye kuti ulapa yayi komufunu kangamire pano ndiye Yesu akuti ndidzachotsa choyika panyali I will displace this place ndidzango kuvulira mono tioneka tumbu kumene akadye somba kuvula mono nkuti msodzi wa somba akayika mono madzi somba zilowa katumba ankabwera madzi momwe nkudyako sombazo mmonomo akabwera mwini mono dzapeza somba zidadyedwa ndiye mwini mono adadzati ine katumbu nsasauke naye chifukwa ine sindindziwa kuti amabisala kuti masana amabwera ndi usiku madzandidyera somba m'madzi muno mmono pasavuti ndiyanguchotsa mono tione ukwalowe basi mwini wakadangu chotsa mono ukapajika basi aline pali bwino ndisidya mpiru koma kuti ine nzisomba nzidyetsa katumbu pali bwino tifanane. Ndiye Yesu akuti ndidzachotsa chali chiri tione kuti ulowa kuti osachita zimenezo koma ulape. Ndipo verse 7 akuti verse 6 akuti koma ichi ndili nacho ali kubweranso kuzoyamikira kuti udana nazo ntchito za Nikolai. Anikolai ndi anthu amene ankabweretsa ziphunzitso zachilendo, ziphunzitso za mabodza, ziphunzitso za mziwanda, ziphunzitso za mafano. Ndi akuti chokhachi chotudayima motsutsana nawo Nikolai ndi nawe limodzi inenso ndimakonda kutsutsana ndi anthu aziphunzitso zonyenga. Verse lotsiriza 7 akuti iye wokhala nalo khutu amve ndi uyankhula nzitu akuti ndi mzimu anena ku mpingo. Kwa iye amene alakika ndidzampatsa kudya za kumtengo wa moyo. Kunena kwina amene agonje ndi mawuwa amene mawu a Mulungu amugonjetse amene itu adzapatsidwa zipatso za kumtengo wa moyo umene uli mpaladiso wa Mulungu. Kunena kwina pali zabwino zambiri pakugonjera mawu a Mulungu. Pamene ife tigonjera mawu a Mulungu pali madalitso mnyumba mwathu, pali madalitso moyo mwathu, pali chipulumutso
ukatha moyo uno. Mulungu okoma mtima ndokhulupirika ati yense ife mpingo kwa Efeso naonanso choyenera kuti dziwitsa ndi madera amene ife tisindikira kuti ndiwo magapu athu pamenepa pali zabwino ndipo Mulungu akondwera nawo mpingo. Kodi ndi mmene Yesu ayankhulira apa waphwasula mpingo ungati sadaphwasula ayi waukonza. Ine potsiriza nkadati anthu ife timaphwasulana chifukwa chakungoyankhulana zoyipa zokha wosachiona chabwino cha mwamzathu. Ndi pamene wina amakhala completely down kuti kuyesa kwakse kuja kodi nkadatani kudutsa muyeso abwino amatani opanda choyamikapo kuti munthu adachitapo kanthu kotere. Ine nkadati tasonkhana munofe tiziphunzira utchulako kanthu kanzathu kabwino amnyumba mwathu kwatchulirako kabwino wana obereka tokha kwatchulirako kanthu kabwino osanguti popeza mudabeka ndinu ayi ntchito yawo imene ilodamu wanga mkaka wasoyenera wazindidyetsa ineso ndawadyetsa kutokule ayi ifeso tiziphunzira kunenako kanthu kabwino kaziyenda za anthu wena kaya mpa banki mkonde kaya mpa msika kaya mpa bwalo lanji kaya mpa nzathu paliponse pamene tikutsogolera. Kodi moti palibe kabwino kamene anthu amachita amangula kokha kaya mpa kwaya naizinolo nyimbo ivute kwamboyireka nyimboyo nkwambonena kuti koma nakwaya ngati iyi pachechi pano palibe njokhayi ndipo mdziko muno mulibe inzake ngati kwaya pamwamba muludzuti nyimbo atikanika tsiku la chifukwa mkudzera mkutero anthu amamva mphamvu koma kunyoza kokha kuimba kuda kuvutani pano mdangu bwera ndinu viwanda kwaya imene ili m'manja mwa matemberero anthu akeno lokuphunzitsani wena anu ndakadzidzi kumbuyoku zonena zambiri zonena zambiri ndi muja anthu amakhala down uyesako sekuja kodi nthawi zina sizivutako kodi nthawi zina nyimbo sivutako kodi mese timadzayambiraso mawu anzathu koma Yesu ali kudziwa zabwino zakumpingo wa kwa Efeso. Tintimirire palibe anthu nthawi yatsala 1 minute tingopemphera kuti Ambuye mutithandize ngati muyadanena Davida kuti search me O God mundithandize kuzindikira madera oyenera kukonza zabwinozo ndizo zabwino manguti zikoma Ambuye koma madera ofokawa ndi amene amagwetsa munthu akuti ndidzachotsa yoyika pa nyale yako iyayi asatichotsere madalitso ife chifukwa chakufoka kwathu kwayi Mulungu atikonze. Tipempherere wana wathu kulilapira banja lathu kulapa m'malo mwa banja apa banja pathu kualapira apa banja pathu kualapira achibale kumodzi kumtundu kwathu. Mulungu adachotsa lamp stand chifukwa chakuchimwa kwa abale athu ndipo pali zinthu zina zikadakhala zathu koma chifukwa cha uchimo zinthu zimenezo sizupeseka nyumba mwathu. Tingopemphera ndi kulapa ndi kuyitanitsa chisomo Ambuye atikomere mtima. Tipemphere okoma mtima ndokhulupirika ndinu Mulungu amene mzindikira bwino kufoka kwathu mutatha kudziwa zabwino zathu ndi kuyesetsa kumene tili nako. Muli kudziwanso magapu muli kudziwa zopotoka zathu ndipo pena timachita resist pomafuna kuti anthu azitiyamikira kokha asatitchulire chofoka ndipo timapsa mtima ndi kudana ndi amene ali kutitsutsa. Koma inu mwautsutsa mpingo kwa Efeso popeza mmaukonda mpingowo popeza kukonzedwa kwathu timakonza cholakwa. Ndi chifukwa chake Mbuye pakutitsutsatu ife mmawa uno mutithandize kuti tikonze cholakwa cha moyo mwathumu ngati mpaka mwapathupa pali kutipweteketsa ndi kutilanditsa madalitso otiyenera. Chifundo chanu chitigwere Mbuye ngati mayendedwe athuwa autichititsa kuti tisakhale dalitso mdzikomu. Mutikomere mtima Ambuye ngati nkavalidwe katuka kaulephera kubweretsa umboni wabwino. Mutichitire chifundo Mulungu chena chilichonse cha mwa ife muchione ndi kuchikonza monga mudachita
ndi Davide amene adati ndifufuze na Ambuye kuti ndidziwe kulephera kwanga kuti pamenepo ndikhoza kuchita bwino tsopano. Lolani Ambuye ngati mpingo tizindikire madera athu ofoka ndi kukonza zimenezo kuti inu mukondwere nafe, mutipatse maturity yakuti tikhoza makwanitsa kudziwa magawo olakwa ndi kumavomereza polephera m'mabanjamu, ndi kumavomereza polephera m'maofesimu, ndi kumavomereza polephera mu mpingomu, ndi kumavomereza madera amene takanika kuti pamenepo sikhoza kukonzedwa tsopano. Zikomo Ambuye ifo ya mpingo wanu, musatichotsere choyikapo nyale kuti pamenepo tilandire madalitso onse otiyenera ife ndi apabanja athu mu dzina la Yesu. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of MSONKHAMANJA CCAP. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.